Welcome to Zona Zeni Zeni. The home of latest and well-articulated news plus information. Please subscribe. Pali chiopsezo chachikulu pa dziko lonse lapansi kutengera pa nkhondo ya mawu imene yayambika pakati pa dziko la America komanso Russia. Izi zili chomwechi pamene president wa ku America Donald Trump anayankhula kunena kuti president wa ku Russia Putin akusewera ndi moto. President Trump anapitiriza kunena kuti akuti dziko lawo la America lakhala likuteteza dziko la Russia ku zinthu zoopsa zambiri zimene zinakhala zitachitika kale, linakhala kuti dziko la America sili kuliteteza dziko la Russia kapena sili kulesa zinthu zina. I'm not happy with what Putin's doing. Pamene pa Trump amatanthauza kuti ndiye kuti panali ziwembu zina kapena panali zinthu zina zoyipa zimene zikanachitika ku dziko la Russia koma sizinachitike chifukwa cha ulamuliro wawo kapena kuti America yakhala ikukana zimenezi. Kuti video imeneyi tikhala tikufotokozerani kuti ndi zoopsa zanji zimene Trump ananena kuti zinakachitika pa dziko la Russia komanso zatheka bwanji kuti nkhani zonsezi zifike apapa ndipo chikuchitika kwenikweni ndi chani nanga sogolo likhala lotani. Президент Соединенных Штатов. Zonsezi zikuchokera pakati pa nkhondo imene ilipo pakati pa Russia ndi Ukraine. Nkhondo imeneyi inayambika mu chaka cha 2014 komano kukula kwenikweni kwa nkhondoyi kunachitika mu chaka cha 2022 pa 24 February. Ndiyeno Donald Trump pa nthawi imene amapanga kampeni akhala akulonjeza kuti iwo akazawina azathetsa nkhondo imene ili nkhondo yayikulu pakadali panopa. Ndiyeno anayesera ndithu kupanga zoterozo mpaka mbuyomu anakhala pa call kuyankhulana ndi president wa ku Russia, call imene yakuti inapitirira maola opita awiri. 2 hours akuyankhulana kunena kuti pakufuna kuti nkhondo imene ite. Ndiye zina mwa zimene anthu amene wanakambirana zinali zofotokoza kuti nkhondoyi si chinthu chokuti chimangotha kungotha. Nkhondo ikamachitika kumakhala kuti chilipo chimene chinachitika. Ndiyeno Putin anafotokoza kuti ngati nkhondo ya Trump afuna kuti ithe ndiofunika kuti azindikire kuti vuto lenileni limene linayambitsa nkhondo ndi chani, ndikuonesesa kuti akonze vuto limene ili chifukwa kungokambirana nkhondo singathe choncho. Ndiye pachifukwa chimenechi Donald Trump ananena kuti ndikoyenera kuti anthuwa akumane pakati pa dziko la Russia ndi Ukraine komanso kunali mayiko ena amene ananena kuti akwanisa kuti akhale nawo pa mkumano umenewu. Ndiyeno Trump anaona kuti mwina ndikoyeneranso kuti mkumano umenewu anthu akamakumana pazakhale papa wanyuwani amene ali Pope Leo 14. Ananena kuti ndikoyenera kuti azakhalepo kuti mwina batayo azachitike mophweka komanso zizawonjezere impact. Ndiye anayankhulana ndithu mpaka Putin anathokoza Trump maganizo amene ofuna kuti nkhondo imene ite, ndipo Putin analonjeza kuti ngati mgwirizano ungayende bwino kapena ngati zokambirana zingayende bwino iwo alokonzeka kuti nkhondo imene ite ndithu. Komano zinthu zinayamba kutembenuka pamene anthu anapanga mgwirizano oti akakumane kuteke. Anagwirizana kuti mkumano umene ukachitike kumeneko mayiko a Ukraine ndi Russia ndi mayiko ena akaphatikizane kukapanga mgwirizano umenewo. Donald Trump amayembekezereka kuti akhalepo chifukwa chonena kuti iwo ndi amene nkhani yonse yayambisa koma zinapezeka kuti Trump iwo ananena kuti sapita nawo. Ndi zinapezekanso kuti president wa ku Russia naye sanapite mpaka Donald Trump anafotokoza kuti ndikudziwa kuti mkulu amene sanapite kumene kuchifukwa kuti ine sindapite chifukwa chonena kuti Putin anafotokoza kuti America ndi dziko limene lili mphamvu kapena ndi limene lili ndi kuthekera popanga mgwirizano umenewo. Ndiye kupangirapo kuti president wa ku Ukraine anazayisapo kuwapempha Putin president wa ku Russia kuti ayese kukambirana mwawokha koma president wa ku Russia anakana. Ndipo tero kupanga mgwirizano panda Trump iye anaona ngati ndi chimodzimodzi kungokumana ndi president wa ku Ukraine pawokha zimene iwo wa president wa ku Russia zimene zosanafune. Ndiyeno kukanika kupita kwa president wa ku Russia ku mgwirizano umenewo ena anachitenga ngati chinthu chachipongwe kapena anachiona ngati chinthu chosayenera kuchita. Ndiyeno Trump anazayankhulapo kunena kuti akudziwa kuti mkulu isanapite kumene kuchifukwa chona kuti iwowa sanapiteso. Chifukwa nthawi imene Trump anali ali ku mayiko aluya kumene amakapanga za ndege yawo komanso amanena kuti mwana wawo ali ndi mwana wabereka mwana ndamafuna akamuone ndikutero sanakwanise kuti akhale nawo mpaka ananena kuti ineyo pandekha ngati Trump ndipanga meeting yokuti ndikumane ndi president wa ku Russia. Chifukwa akudziwa kale kuti awiriwa kukumana kwenikweni pamene pangathe kuoneka zinthu kusintha. Komano zinatheka bwanji kuti anthuwa ayambe kusinthana mawu mpaka nkuyamba kuopsezana zimene zikumfika kuti mpaka
anthu akutchula kuti kwayambika nkhondo, koma nkhondo ya mawu. A Trump ali ndi chisimo chokonda kulemba maganizo awo kapena zimene zikuchitika pa tsamba la mchezo limene amayitchula kuti Truth Social. Ndipo tero zinthu zonse zitachitika anazakamba zonena kuti a Putin akusewera ndi moto. Zimenezi ndi zimene akuluakulu aku Russia anaziona ngati kuti ndi chiopsezo chokuti patha kuchitikanso nkhondo ya dziko lonse lapansi kachitatu. Ndiyeno pachifukwa chimenecho wamkulu wa security kapena wamkulu woona zachitetezo ku dziko la Russia anafotokoza kuti statement imene alemba a Trump kunena kuti president wa Putin akusewera ndi moto itakhala chinthu chimodzi chokolezera nkhondo yachitatu. Chifukwa chani ananena zotero? Nanga ni chifukwa chani anthu anena kuti kutokhala nkhondo yachitatu zimene zili zinthu zoopsa kwambiri? Izi zinanenedwa pamene a Trump ananena kuti akuti akhala akuteteza dziko la Russia ku zinthu zoopsa kwambiri. Ndiyeno a Medvedev amene analinso president wa ku Russia kalekalero, president kuti kubwera Putin kunali president amene iyo amene akutchulidwa kuti Medvedev amene iye anali president wa ku Russia. Ndi ananena kuti anauza Trump kuti chinthu choopsa chimene chingachitike ndi kuchitika nkhondo yachitatu. Asayiopseze Russia kuti zinthu zoopsa zingakhale zikachitikira, chifukwa zinthu zoopsa zimene akunenazo kuti zichitikire Russia ndi kuti aziwe kuti pamenepo ayambisa nkhondo yachitatu. Anthu ambiri azuzula president wakale wa ku Russia ponena mawu amenewa okhuza kuti kutha kuchitika nkhondo yachitatu kutengera zoyankhula za Trump ponena kuti mawu otero ndi achibwana si abwino kuti aziyankhulidwa chifukwa kuti nkhondo si chinthu chamasewera. Izi zinachitika kutengera zimene analemba Trump pa tsamba lawo la mchezo. Ndiyeno tikunena pano akulu aku Russia afotokoza kuti iwonso ali ndi zida za nyukiliya zimene ngati anthu akuganiza zoona kuti anjenjemese dziko la Russia aziwe kuti Russia yakonzeka ati kugwiritsa ntchito zida zawo za nyukiliya. A Putin anazayankhulaponso mu March 2024 kunena kuti azungu kapena anthu amayiko aku azungu aku America amakonda kuopseza ponena kuti tili ndi zida za nyukiliya. Ndamanena kuti ifenso zida za nyukiliya tili nazo, koma chabe kuti sitimafuna tizibwera poyera tizifotokoza zimenezo ngati nkhani. Kotero ngati mukunena kuti kunali zinthu zoopsa zimene zinakachitika zikutanthauza kuti anthu mnandikhalira pansi umaniganizira chiwembu, ndiye muziwe kuti ifenso tidakali okonzeka. Chifukwa zinthu zimene mukuona ngati mukutiopsezerazo ifenso zinthu zomwezo tili nazo ndipo tili okonzeka kubweza chilichonse chimene mukuona ngati kuti chitha kutichitikira ifeyo choyipa. Izi zili chomwechi kutengera kuti Trump atayankhulana ndi Putin pa foni kunena kuti anthu akakhale ndi mkumano okambirana. Kutengera kuti a Putin sanapite, a Putin wanapitiriza kupanga be attack dziko la Ukraine. Ulendo umene wanagwiritsa ntchito ma drone kupanga attack dziko la Ukraine. Ndi a Trump anaona kuti chimwene tikukambirana zoona kuti nkhondo ithe ino mukupitirizabe kupanga attack anzanu kumapha anthu osalakwa. Ndi a Trump anapita ukalemba pa social media ukanena kuti ndikuona ngati a Putin apenga misala. He said kuti he thinks a Putin he has gone absolutely crazy. Chifukwa chimene akuchitazo sizopanga munthu wokuti amaganiza bwinobwino. Ndiyeno pakuyankhula kumeneko ndi pamene anthu ena aku Russia anayamba kuzunzulanso a Donald Trump kuti sakuyenera kumuyankhula president wawo choncho. Kotero kwakhala anthu akusinthana mawu, wina akatere winanso atere. Ndiyeno kwambiri amene anthu akuyankhapo ndi anthu oona zachitetezo ku dziko la Russia pa nkhani zimene a Donald Trump amakhala akulemba pa tsamba lawo la mchezo. Trump wanena kuti iwo anayi ndi ubale wabwino ndi a Putin mbuyo monsemu, koma akuona kuti a Putin asintha, akuti akuona ngati chilipo chachitikira, akuganiza kuti si munthuso amene akhala akumana naye. Mu 2019 a Trump anakumanapo ndi a Putin ndipo zimaoneka kuti zokambirana zawo zimakhala za phindu ndipo amamvana, koma ulendo uno akuona kuti anthu awiriwa sanamvane ndithu ndipo pali kusinthana mawu. Koma ngakhale kuti a Putin sanayankhule, koma anthu amene ali ndi maudindo akuluakulu komanso achitetezo ayankhulapo pa nkhani ndipo zili moopsa. Tikunena pano ndipo kuti Russia idakali mkati kupanga konka komanso kulanda malo ena aku Ukraine, zomwe zikutanthauza kuti kutengera zimene anthu ajayankhulana president wa ku Russia komanso wa ku America, nkhondo kapenanso zinthu zachiwembu zikupitirirabe. Ndipo pamene tikunena pano president wa ku Ukraine anafotokozapo kuti zida za nkhondo za ku Russia zakhala zikufuna kuti zilande malo awo otchedwa Sun Region, imene ndi city lawo yayikulu ya ku Ukraine imene amayidalira, imene mbuyo monse nthawi ya nkhondo anayigwiritsa ntchito ngati malo amene amayasungako zida zawo nkumatumiza
ku dziko la Russia. Nditi kunena pano aku Russia zikuoneka kuti pano payamba kale kulowa kumeneko kumalanda dera limene kuti likhale m'manja mwawo, zomwe zikutanthauza kuti nkhondoyi ikupitirirabe kutengera zimene president wa ku Russia Putin anakambirana ndi Donald Trump. Ino maganizo anu alipotani? Mukuona kuti Putin alakwisa kapena mukuona kuti President Trump anagwisa ntchito njira yabwino? Nanga ndi chinthu chiticho chimene yakuti chichitike koposaposa apa pa nkhondo imene anthu akambirana za mawuwa atchulapo zonena kuti kutha kuchitika nkhondo ina yachitatu, chimene chili chinthu choopsa kwambiri chifukwa nkhondo ikachitika imakhuza dziko lililonse lapasi komanso dziko lililonse. Mukuona kuti anthu amene wawo akati akuluakulu ndikoyenera kuti aziyankhula zinthu ngati zimene pa social media ndikumakangana, khala ndi pomwepo amene tizikhala tikupasirani zoona zenizeni zimene zikuchitika dziko lonse lapasi kuno ku Malawi, za msanguluso za ndale komanso zoposaposa. Tisiyireni ma comment mu comment box, tiuzeni kuti ngati nkhani imene imayipeza yothandiza komanso yosangalatsa kuti yakuziwisani zina ndi zina kuti tipitirize, komanso mupange subscribe YouTube channel kuti ma video ena asamakuponyeni. Zikomo kwambiri.